He waze wabafaka ekoneni uMpumelelo abakhongi bakhe sana xa ebetha phantsi ngenqindi esithi asoze akhuphe imadlanyana yoba uAmahle ebeyintombi nto, ngoba kuthiwa kukho inkomo ifunwayo kamama. Ifemeli kaAmahle ya-insist uAmahle ebeyi-virgin. Abakhongi ke babe besithi hayi ebengeyiyo, kwafuneka uba kufowunelwe uMpumelelo. uMpumelelo wathi hayi zange ithathwe ndim i-virginity yakhe. Ngoku ingxaki abakhongi xa bethetha loo nto leyo beyiphikisa, it means uMpumelelo ulele nayo Amahle cause ubone njani okanye uyazi njani uba kayiyo nqo i-virgin. uAmahle ke ifemeli yakhe iye yachaza ke izinto ezifunayo, ifuna i7K for uba beleyithi nenkomo kama, bazibala ke zonke ke ezinto. But ke bathi bangehlisa ke bafike ku5K. So kuyiwe ke kuMpumelelo ayoxelwa ngale nto. Wathi uMpumelelo hayi inkomo kamaya ntoni, andidibenanga naye eyi-virgin. Ndaqomba hayibo uMpumelelo wade wamfowunela wathi cela uchaze ke phaa kaloku sana like boma wenza njani, uzawuhamba uyothetha noosista bakhe, oosista bakhe bathethele noomama bachaze uba kayo-virgin. Yho, ezo ntloni yochaza kootata abadala bakhe. Hayi ke sana uAmahle wacaba inoba ke yenzekile ke loo nto leyo, ngoba kuphele kuqhutyekeka ke nengxoxo inoba ke yephulwa ke loo nkomo. I felt like hayi ntombi uMpumelelo ngeske wayikhupha ukubone, but ke uMpumelelo sana wathi imehlo zange libonwe nguye, ebengeyo-virgin wethu uAmahle. Phofu ke uMpumelelo ngulo bethe ufuna uthatha umntu wokuqala uyinkosikazi okuzawufuneka beyi-virgin for amakhehla because aba ngunkosikazi wamakhehla. So kwenzeke ntoni kuloo nto leyo asisayazi. Into endicaphukisayo ke ngoku ngeyoba kutheni uAmahle kungabuzwanga uba so ithini into yoba uMpumelelo like ufila njani ngento uba uMpumelelo wathi akayo-virgin kwafuneka bakuyochazwa loo nto leyo. Atsho uAmahle uba hayi khange ndiphathe kahle okanye hayi wethu akho nto, yabo like isive bufila njani ngaloo nto leyo, because mna felt like hayibo umntu wakho okuthandayo ntombi bengasoze de aku-embarrasse ngolo hlobo, bezawuvese kavume ke because anyways ukhuphe inkomo eyi-1 kwezi bezifuniwe zikhesh, uhlele ezawubuya kakade, and then ke bezezi ke ngokuzoboya nazo zisepha kwakubo kwaMseleku. I feel like le nto yabo ibi-rushed because ke uAmahle mhlawumbi ngeye wachaza uba ke andiyo-virgin, and then ke noMpumelelo like yaziwe ingabi saziswa kwa uziswa ithiwe you know. But ke sana uMpumelelo hayi ubethe phantsi sana. Bathi abantu ke kuTtwitter injalo ke into yoba utshate nenkwenkwana engenayo kwamali, because sesibona seba uMpumelelo uncediswe ngutata wakhe nayo into elobola, ngoba kuthethwa ngento zenkomo bizawuhamba njani ke kwafonela utata uMusamseleku. Utata uMusamseleku siyamazi ke ba unazo iinkomo, so inoba ke kuthathwe kwiinkomo ezi zakhe zapha kwaMseleku. Bathi ke abantu kunjalo ke sana uhamba uyotshatela nasemntwini ongamanga kakuhle empokothweni, ngoba ngoku ebengazube eyilanda loo nto leyo ekuhlambalaza. Anyways khanitsho nina ke uMpumelelo berayithi abeke phantsi inqindi athi hayi bengayo-virgin andizokukhupha mna lo malana nitsho i-extra for inkomo kama. Mamgobhoza ndibona kwividiyo elandelayo. Bye.